Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Bharat hani montri bokhorok Narendra Modi jephuruni simi haphang tudelni samung yago nakha, ajorni simino khora komporokni phaiching juda khe mokol kaijak. Bharat ha bai baksa Tripura hastebo borom rwmani bisingtwi khora komporokni sal palaijakha. Panda kotor wngkha Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhavan-o phai manjakha hoda hamkrai tei hoda rwng montri Santana Chakma, Tripura Bwrwi Commission ni achukphang Bornali Goswami tei haphang haba nokni tangphangrok. Tripura hasteni tabukni haphang khora komporokni bagwi samung tangnai phiya jotoi tal char haphang siko haini bai jotono puitu chanani nangnai. Hayungni khora kompani salo hasteni hoda hamkrai montri lukurokno kobogwi sakha, tabuk je rok khora kompa tei phainai salo thik wngwi mano, borokno borom rwnani nangnai. Khora kompa wngkheno jai nangya wngmani chaya, tamni hwnba o khora komporok babaisa phaiching yakung yak maya wng phano tei babaisa phaiching borokni bomtom belaino kaham. Kaitor se borokno khora kompa khe swnamwi rohorkha hwnkhe haphang jora rwgwi kwkrwng mokol bai samung tangnai hwnwi sakha montri Santana Chakma. আমাদের বিশ্বে আমরা এই 3 তারিখ, এই দিনটি আমরা উদযাপন করছি। প্রত্যেক বছর এই দিনটি উদযাপন করা হয়, সেক্ষেত্রে এবারও আমরা উদযাপন করছি। কেননা আমরা আমাদের ভারতবর্ষে যখন থেকে আমাদের কেন্দ্রে আমাদের মোদী সরকার, ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার হয়েছে, তখন থেকে আমাদের persons with disability তাদেরকে ইম্পর্টেন্ট দেওয়া হচ্ছে। তার কারণেই আজকে আমরা আগামীতেও তাদেরকে কিভাবে, তাদেরকে যে অধিকার রাইটগুলো আছে, তাদেরকে যাতে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যেও তাদের রাইটসগুলো যাতে আমরা সঠিকভাবে বাস্তবায়িত করতে পারি এবং তারা যেভাবে, আমরা যেভাবে নর্মাল পিপলগুলো যেভাবে আছে, তাদেরকেও যাতে তারাও স্বাভাবিকভাবে বাঁচতে পারে, সেভাবেই আমরা তাদের জন্য কিছু করতে চাই। আগামীতে চেষ্টা করব যাতে তাদের যেগুলো প্রয়োজনীয়, তাদের সেই প্রয়োজনগুলো যেভাবে আমরা, যেভাবে যতটুকু সম্ভব আমরা মেটানোর চেষ্টা করব, সেটা দিকে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি। এবং সমস্ত আজকের দিনে যারাই person with disability আছে, তাদেরকে আমি এটাই বলবো, আমাদেরকেও ওনারা যাতে বিশ্বাস রাখেন এবং তাদের জন্যই আমরা কাজ করব, সেটুকু আমি সমগ্র ত্রিপুরাবাসীকে এবং ভারতবাসীকে আমি Hayungni khora kompa salno chengwi rwjakha nogre okra akono khobwi khora kompa rwng swrwngnairokni yaktwi kwthar jati mwchangmani bisingtwi. Hoda hamkrai tei hoda rwng bedekni bwkhaktwi songchajak o pandao khora kompa akono khobwi buma buphasongbo phai manjakha. Wngwi mano borok khora kompa, phiya borokni yakni samung nugwi sawi mano, kaham chwla bwrwirokni slai phano borok kisa niya, tei borokno je rok o samung phwrwngkha borokno hambai rwkha sakha montri Sudip Rai Barman. Tang salo hayungni khora komporokni salno rwgwi Agartala Press Club o Bidya Welfare Society ni bwkhaktwi yak swnamjak manwirok phunukjakha, phai manjakha hasteni sakha montri Sudip Rai Barman, Bidya Welfare Society ni achukphang Nihar Kanti Mojumdar, tangphang Tushar Kanti Sengupta akono khobwi kubunrok. Khora komporni salo dal kisim pandani bisingtwi panda khlaijakha, phiya Bidya Welfare Society ni bwkhaktwi khora komporokni sakni swnamjak manwi khwnwirok phunukjakha. Hasteni sakha montri Sudip Rai Barman khora komporokni swnamjak manwi khwnwirok nugwi swnamnai tei phwrwngnairokno hambai rwkha. Tamni songchajak o pandao kok narwkthani Bidya Welfare Society no rang chubanani kok saklai rwjakmani kok sajakha, phiya thangnai yaksi haphangni jorao abo supungjakliya, abono twi sakha montri ni nokthai nogo kok sanai hwnwi sakha sakha montri. আগে বাচ্চাদেরকে নিয়ে কিভাবে আমি আগামী দিনে চলবো, না হলে তার লেখাপড়া না। আমাদের যে বিভিন্ন প্রবলেমগুলো রয়েছে, তাদের স্পেশাল এডুকেটর থেকে আরম্ভ করে, ফিনান্সিয়াল কনস্ট্রেইন্ট থেকে আরম্ভ করে, জায়গা অ্যালটমেন্ট থেকে শুরু করে, এখানে বিল্ডিং নির্মাণ থেকে শুরু করে আরও যা যা প্রবলেম রয়েছে, অবভিয়াসলি আমার দপ্তর না হলেও সরকারের যেহেতু আমি একজন প্রতিনিধি, আজকে যেহেতু আমি এখানে এসেছি, আপনাদের বলতে শুনেছি, নিশ্চয়ই যথাযথ জায়গায় এগুলো প্লেস করে তার যাতে একটা সুরাহা হয়, এটা নিশ্চয়ই আমাদের সরকারের তরফ থেকে করা হবে। কারণ সত্যি কথা বলতে কি, এটা একটা ফিলিংসের ব্যাপার। I know what is undergoing in the minds and hearts of the parents. Life is uncertain. Today I am here, tomorrow I might not be here. Obviously, প্যারেন্টসদের স্বাভাবিকভাবে চিন্তা হবে, if I am no more, if I do not exist in the world, if tomorrow I have to leave leave the world, then what will happen to my son or my daughter? এই চিন্তাটা স্বাভাবিকভাবেই সবসময় তারা করে, উপলব্ধি করে। তো নিশ্চয়ই তাদেরকে নিজের পায়ে গড়ে তুলতে গেলে আমাদের সরকারেরও ভূমিকা থাকতে হবে। We'll work out in this. আমি অনুরোধ করব এরকম একটা প্রোগ্রামে ডাক্তার না, মৌমিতা দাশগুপ্ত বলে এক মহিলা, তার একটা speech and hearing clinic একটা রয়েছে। ওনার একটি অনুষ্ঠানে আমি এখানে আসার সুযোগ হয়েছিল, ঠিক এরকম। তো আমি ভাবছি যে বিভিন্নভাবে অর্গানাইজেশন থাকতেই পারে, কিন্তু সোল ইন্টেনশন এবং লক্ষ্য একটাই। Pandani ulo montri akono khubui kubun nograirok khora komporokni swnamjak manwi khwnwirok nailaikha tei sakha, yakung yak phaiching derajak phano borok jotono samung khai mano, abono tei bo sai manya, haini bai borokno tei teibo naikini kaham wngnani nango hwnwi sakha, sakha montri Sudip Rai Barman. Phainai Lok Sabha chongmani khobwi puro tei nogor by election o kitingwi mothano teibo kwrak khaimano karwi Krishnapur mukrokno jaikhe samung khainani bagwi tinini o kuthumung belaino doro hwnwi adongrokni khakama. Matangini khotol kotoro BJP ni Krishnapur mukrokni kuthumung panda khlaijakha. Phai manjakha Pradesh BJP ni achukphang Montri Biplab Kumar Deb, BJP tangphang Rajiv Chakraborty, BJP adong Tapas Majumdar no khubui kubun rok. Sapung rwgwi BJP Krishnapur mukrokno twi nangmani koklam salaijakha. O kuthumung pandao achukphang eba hasteni BJP achukphang Montri Biplab Kumar Deb sakha. পূর্ণ আস্থা জ্ঞাপন করে সততা ও নিষ্ঠার সাথে সেগুলি তো ইলেকশনের আগেই আপনাদের সামনে আমি বনমালীপুরে ভাষণ দিয়ে বলেছি যে আমরা সরকার আসলে ই-টেন্ডারিং করে দেব, আমরা সরকার আসলে ট্রান্সপারেন্ট রিক্রুটমেন্ট নীতি করে দেব, আমরা সরকার আসলে মহিলা নির্যাতন ত্রিপুরা থেকে কম করবো এবং মুক্ত করবো। ডাটা এসছে, আজকে দৈনিক সংবাদে ফার্স্ট পেজে এসছে, আইনমন্ত্রী দিয়েছেন। কমিউনিস্টের বন্ধুরা জায়গায় জায়গায় মাঝখানে লোকসভা ইলেকশন দেখে কোথায় কোথায় নামে, কিছু কিছু কংগ্রেসেরও আছে মৃতপ্রায়, এরাও নামে। কি বলে? বিপ্লব দেবের আইন শৃঙ্খলা ভালো না। আজ পর্যন্ত ত্রিপুরা পূর্ণ রাজ্য হওয়ার পর এই 2018 3 ডিসেম্বর আইন শৃঙ্খলা সবচাইতে যদি ত্রিপুরা উন্নয়ন হয়েছে, এই সরকারের সময় হয়েছে, রেকর্ড। আগে কি চাইতাম? থানাতে কেস হয়েছে, কেস নিত না, কনভিকশন হতো না। ত্রিপুরার কনভিকশন রেট সবচাইতে খারাপ ছিল, অ্যাভারেজ রেটের চাইতে অনেক নিচে। আজকে কনভিকশন রেট কোথায় পৌঁছে গেছে? কমিউনিস্টের সময় 15%-এর উপরে সাজা হয়নি ত্রিপুরা রাজ্যে, 15% মাত্র। আমাদের সরকার এসেছে, 85% সাজা হচ্ছে, 85% উইদিন 8 মান্থ। আজ পর্যন্ত ত্রিপুরাতে এই রেকর্ড নেই। তো যারা কমিউনিস্টের বন্ধুরা বা কংগ্রেসের চুনোপুঁটি যারা আছে মৃতপ্রায়, এদেরকে আপনাদের জবাব দেওয়া উচিত যে আইন শৃঙ্খলা কাকে বলে, সেটা তো আমাদের সরকার দেখিয়েছে। মহিলাদের তো নির্যাতন ডাউন হয়ে গেছে। আর যখন কনভিকশন হচ্ছে, তো আপনে আপই যারা এই বিষয়ে পারদর্শী, এরা আপনে আপ ভিতরে চলে যাবে, কারণ এবার আর বাঁচার সুযোগ নেই। যখন 85% কনভিকশন হচ্ছে, তো সবাইকে জেলে যেতে হবে। তো আমরা যা যা বলেছি সেটাই কাজ করছি। আমার পৃষ্ঠা প্রমুখদেরকে বাস ওই 12টা বাড়ি নিয়ে চিন্তা করা, তাদের সুখ দুঃখের বিষয়ে তাদের যে সরকারি সুযোগ সুবিধাগুলি তৈরি করে দেওয়া। আমি এখানে দাঁড়িয়ে বলছি, এই 12টা বাড়ির সমস্ত যেই ছোট ছোট বিষয়গুলি আমি বলেছি, এই কোনো চাকরি বিষয় বলিনি, কন্ট্রাক্টরি দেওয়ার জন্য বলিনি, ট্রান্সফারের জন্য বলিনি, আমি যেই বিষয়গুলি তুলে ধরেছি সেই বিষয়গুলি যদি আপনারা সামনে তুলে ধরেন, তো আপনে আপ ওই 12টা পরিবারের সমস্ত লোক যখন আপনি যাবেন, তখন আপনার প্রতি শ্রদ্ধা রাখবে, আপনার প্রতি নিষ্ঠা রাখবে, এবং আপনার পরিবারের জন্য, আপনার জন্য চিন্তা করবে। তো তো আপনে আপ আপনার মধ্যে লিডারশিপ ডেভেলপ হবে, আর আপনি যখন যাবেন, আপনি ফিল করবেন যে আমি অন্যের জন্য কোনো কিছু করতে পারি। Montri okrani manjakmao juda juda kok bwtwi rwma karwi borok rokni samo thangwi borokni jwngjal rokno sukurnani koklam bo doro rwjakha. O hasteni borok thangnai chongmario BJP no chongwi nakha, o chongwi sai namano teibo kwrak khainani bagwi bo o kok bwtwi rwjakha. Huijak koktwmani bisingtwi nairwktono ongkhorwi kwbangma chuwak romkha police. Tangsalo Pochim Hangkorni Norsingor hadibo khungsa phalnogo tei nogo nairwktokha airport thanani police. O nairwktok thani kaidogra 30 botol syrup tei kai 30 kg kwran sidi mankha. Aboni logi phalnokni khoroknwi bugra Probir Dotto tei Subham Dotto nobo romjakha. Koktwma manwi patima thaio thangwi soikha Pochim Hangkor Police Tangphang Protap Singh tei Sodor bwkhaksini Police Tangphan eba SDPO Suman Mojumdar. Romjakma khoroknwi tei manjaknai sidi khobwi airport thanao tubujakha. कि कुछ हमारा NDPS articles को इन्होंने conceal करके, जो आप ये घर देख रहे हैं, एयरपोर्ट पीएस से, airport PS jurisdiction में आता है, कंसील करके नीचे रखा हुआ है। हमारे टीम ने यहाँ पे कॉर्डन ऑफ किया, हम लोगों ने यहाँ पे फेंसिडिल और गांजा रिकवर किया है और दो लोगों को डिटेन किया है। ये घर जो है, आप जो देख रहे हैं, सुबीर और प्रवीर का है। दो लोग डिटेंशन में अभी हैं और इसको पूरा जो जो इन्वॉल्व इसमें है, इन्वेस्टिगेशन चालू हो गया है उन लोगों को पकड़ने के लिए और हम लोग इन्वेस्टिगेशन चालू कर चुके हैं। Thank you. दोनों को नहीं मिला सर? मिला है, मिला है। दोनों लोग डिटेंशन में हैं, दोनों लोग अभी। सर, उनका नाम? उनका ये जो घर के ओनर्स हैं, सुबीर एंड प्रवीर दत्ता। পিএসের কাছে একটা খবর আসে যে এখানে বাঘলপুরের পাশে, তো ওই জায়গাতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম লুকানো আছে। তো সে accordingly OC airport PS এবং ওনার টিম ওখানে গিয়ে বাড়িটা কর্ডন করে। পরবর্তী সময় আমরা আসি। আমরা আসার পরে আমরা ওইখানে সার্চ করি। সার্চ করে দেখতে পাই যে ওই বাড়িতে পেছনের ঘরে একটা রুম এক্সটেনশন আছে। রুম এক্সটেনশন একটা আন্ডারগ্রাউন্ড আছে। আন্ডারগ্রাউন্ডের মধ্যে কিছু contraband items like cough syrup, legal cough syrup যেটা হয়, band cough syrup আর ড্রাই ক্যানাবিস কিছু ওখানে লুকানো আছে। তো ওই জায়গাতেই ওই বাড়িটা যে ঘরের যে মালিক ছিল, সালমান দত্ত, প্রবীর দত্ত অ্যান্ড ওনার ছেলে শুভম দত্ত, ওনারা ছিলেন বাড়িতে, ওনাদের ডিটেইন করা হয়। তারপর ওনারা কনফেস করেন যে ওনাদের এখানে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম আছে। ওনাদের প্রেজেন্সে, উইটনেসদের প্রেজেন্সে আমরা এগুলো রিকভার করি। Approx 630 cough syrup, 630 bottles of cough syrup আমরা রিকভার করেছি। Approx 30 kg of dry cannabis ওখান থেকে রিকভার হয়েছে। তো আমরা দেখছি ওখানে রিলেটেড কী কী আরও থাকতে পারে বা এটা কোথা থেকে এসছে, সোর্স বা ডেস্টিনেশন কী ছিল, সেগুলো তদন্ত সাপেক্ষ এবং তদন্ত করে দেখছি। একটা নির্দিষ্ট ধারায় এনডিপিএস অ্যাক্টে আমরা মামলা নিচ্ছি। আর ঘটনা তদন্ত আমরা শুরু করেছি। Even district SP সাহেবও ভিজিট করেছিলেন, উনিও স্পট দেখে এসেছেন। দেশি মদ পাওয়া গেছে কি? না, এটা সাত থেকে আট বোতল, সাত আট বোতল দেশি মদ পাওয়া গেছে। তো ওটাও আমরা খতিয়ে দেখছি, ওখানে এসে কি মদ ছিল কিনা সেটা। কজনকে আটক করা হলো? আমরা দুজনকে আটক করেছি, প্রবীর দত্ত এবং শুভম দত্ত। ওনারা ছেলে বাবা, ওদের আটক করা হয়েছে। Rwng wngkha kaisa kwthar chati, achaiphuruni simino thayachak jora swrwngnani nango. Obo hai kaisa legal awareness program campaign panda wngkha Sabroom Kalasara twi pumani Ebenezer English Medium ni rwngnok thwngkholao. O pandao phaimanjakha Manu Bazar PS ni OC Nokul Debbarma, Kalasara PSC ni Doctor Solen Tripura, SDLSCS ni panel lawyer Sopon Das, Ebenezer School ni President Barjung Kumar Tripura, Ebenezer School ni Senior Manager Anandan Chaudhary tei Ebenezer School ni Principal Rajiv Tripura. Puilano Ebenezer School ni wngwi tei nograi rok bai baksa kwthar chati phwnangwi chengmani koklam narwkha Principal Rajiv Tripura. Rwng wngkha kaisa kwthar chati, rwng swrwngya hwnkhe mokol nugwibo nukya hai se. A rwng swrwngna thangphuru chini chwrairok podre pod hamya lamao yapri selaina naitugo eba a hamya lamao thangmani puila pher wngkha phekjaknai manwi eba nesha. Obohai hamya chayano chwng norwi mankha hwnkhe se chwng chini naharmungno supungwi mannai hwnwi sakha Nokul Debbarma, Solen Tripura, Bachung Kumar Tripura tei panel lawyer Sopon Das. Our love for thee shall never fade away. May our good name heaven accompany you, to bear the fruits of victory. For out of this gospel light shall shine. Let's stand united. Obo twi to chwng susu susui bo khnaya, chwng sak bo khnaya, tabuk se khna laha. Tablet hwnwi chwng khnaya, tabuk chwng tablet twiwi chalaiwi bike chalokmani disa bisa kwrwi, gari chalokmani disa bisa kwrwi, himmani thamani disa bisa kwrwi, halok swngmani disa bisa kwrwi khlai tongmani chwng tabuk ha saka o nukjai tongmano nugwi chwng uanajak kha. Bini bagwi tama khlai thai, o society tama khlai thai, bono salnani bagwi tini chwng kwsasa program lamani se. I jaga o norok jotono Jotono ang Polasara হাসপাতালni পক্ষ থেকে তথা chini health department ni পক্ষ থেকে ani khapangni hamjakmung tei chibai yapharo. Chwng sani muchungmani arai se chwng bibhinno awareness khlaio, health awareness camp, education awareness, koto kichu awareness tongo. Kintu je legal awareness, je ainno twiwi chwng je korok, chwng community thangwi je sathai, si sathaino twiwi khub komno chwng program khlaio. Kintu tini Ebenezer i school o, Ebenezer Hamkrai Society ni bisingtwi je awareness camp khlaijakmani, bo kubuino khub naithok machang ebong khub nangkukmani hwnwi ang kha khlao. Tamani hwnlai chwng ain chhara kono kichu khlai maya. Sob kichu sringkholani bisingtwi ma thanai, mane discipline ni bisingtwi ma thanai. Discipline ni bisingtwi jodi chwng thaya hwlai, siphano legal ni proshno phainai. Tai bwskango phai tongo Christmas, tai bosor kwtalni jotono swkang swkang hambai janago. Tini ang oro phai manjak phaima bagwi belai no khao tongthokjak. Ang bisi kok saglak, koyekta chini je legal je dorkar, student life o ba chini normal life o je dorkar tongmani, o kokno nongni bwskango kisa sai khna rwnai. Jotoni kisa jai jai khaina rwkha hinkhe belai chanai. Jara ma bapha tongo o jagao, jara jara chwrai rok tongo o jagao, joto kisa kaham khe khna khe chanai. Actually chwng je society o tongo ba je somajo tongo, o somajo kaisa law tongo, ain hinwi tongo. O ain chwng bwswk jora twi palok thai, bwswk twi chini kam nang, abo chwng saimaya hinkhe chini bwskang lamao chwng kisa mane kebengma nukjago. Puilano ang oro je swrwngnai tongnai rokno ang swkang sana muchungo je norok je tabuk o jaga jaga student tongnai rok jotono kaisa aim tongo bwskango je chwng oro pori paikha hinkhe kaisa chwng chini life stand khainani bagwi target jotono tongo, chwng oro pori tongo ba bwskango teibo kotor wngnai ba hai wngnai hinwi. Kintu tabuk simi jodi chi kunu bethiya samungrogo gwdalwi thangkha hinkhe norokni lama oro mwthakjagwi thang mano. Je tabuk jara oro student tongnai rok, o para bisingo kaisa English medium school tongmani kok wngkha hai se je chini dopha kuchuk kasani lama obo. O lama no chwng jodi kaham khe romjak tongman hai khe chini bwskang lama chwng kaham khe tlang thang manai. Oro nok nukgano je ang tabuk nung bwskang kok sai tongo. Doctor Solen sir phaijak, advocate Sopon Debbarma phaijak. Borok oro bege sok paikha. Ang oro bege sok paikha. Ang bahai nok student tongmani ble. O student life no struggle khai lai maya sak, norok o jaga sok pai glak. Jotono kaisa aim tongo. O aim no target khai thang hinkhe chwng kisa law no follow ma khlainai. Law bai khe follow khai tei law jotoni bagwi no, suda ani bagwi buya, nini bagwi buya, all over human being bagwi law khlaijak. Joto human being law palon ma khlainai, law khlaijak tongo. Abo Supreme Court ni bo ponto ma palon ma khlai thai. Ang bisingo kisa kisa jinis chwng naya khe wngya, jemon o jaga student dara tongo. Sobse tabuk hamya nukjak tongmani society bo hwnkha hinkhe chwrai rok, da teenager rok, je tongnai rok, bises khai chwla rok, bwrwi rok kokbo tongo, chwla rok wngkha tabuk je boyos jara 14, 16, 12 bosor tongnai rok, sobse hamya lama romwi tongkha drugs use khainani bagwi. Jara oro okra chakra tongo, ma pha tongo, ang borokno mokol kaina muchungo je norokni chwrai rok tamo khlai, boro thang, tamo na, norok naikolna nangnai. Naikolya hwnkhe kintu chwrairok hamya lama ba bethiya lama lomkha hinkhe o chwrai kintu tei lama thik wnglak. Oro jara jara chwrairok tongnai ba ma pha tongnai jotono sai mankha na je chini society ni sobse tabuk hamya wngwi tongo drugs. O drugs ni bagwino onek onek chwrai hamya wngwi tongkha. Jara o chwrai tongo, jara porinai rok, bongno bo ang sana muchungo je nongni bondhu bandhok, nongni friend circle tong hai khe, bong jate sana je drugs ni yakni jate dur tongna bagwi. Sobse ro ma phan sana muchungo, chwng kogo tongo nai di. Home is the best school and parents are the best teacher of the world hwnjagwi tongo. Nogo je chwraino phwrwngmani nok si sobse school kotor. School o swrwng rohor kha khaino je chwrai rwngwi thangni kok ya. Principals and all teachers, students and guardians of the students, those that attend here, came for our locality. I am very happy here today to invite me to deliver some speeches about the law. This is the very important thing nowadays in our society. We can see day by day what happened due to ignorance of law of our by the citizen of India, including inhabitant of Tripura, those who are lived in within the state. So now this is very burning point nowadays. From my experience and my, as because I engaged with the court of the law, we have observed so long days, most of the person involved with the crime, either ignorant of law or any other thing. This is very matter of so one thing. As and when we charge as per the law, you can find most of the criminals, those who are involved with the law, are school-going students, minor students, even below 40 years of age, women, husband, relating to, due to cruelty. And at the time of adjudication, when the Khowai amchaini Ratanpuro thangnai talchoro IPFT tamo khlaikha abono lukurok thanibo phunugwi rwjakha. Koktwi sal diporo Ramchandra Ghat Bidhan Sabhani Ratanpur hatibo kaisa panda khlaijakha IPFT Khowai bedekni bwkhaktwi. Pandao phai manjakha amchaini MLA Prashanto Debbarma, IPFT Khowai bwkhakni achukphang Chandra Kishore Debbarma, District Advisory Committee ni adong Bolendra Debbarma. Pandao kok narathani MLA Prashanto Debbarma sakha, thangnai talcharo Bidhan Sabhani amchaio juda juda hamkraini samung tangjakha. Aborokni berai wngkha, lama jai khaijakha, nwngjana twi kaham rwjakha, Anganwadi kendro swnamjakha, lamao pherang chati rwjakha. Aborokno karwi bo teibo sakha. Kwbangma jotono mansa, khub kom somoini bisingo tini norok bai share khlailainai. Bo swkang IPFT no tamo kok rimani, kok rimani narwgwi rwmankha 8 mas sorkar tongmani yagulo. 2009 ni 14 March o IPFT bo issue no twiwi yakarwi Tipraland ni dabi twiwi je movement khlai tongmani, abo bo obostha o tongwi tong. Tabuk kwbangma bazar sarai bibhinno jaga mobile media, social media o chikon chikon rok no party rokni bisingtwi NRC, tarpore nini je kwbangma kiching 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 chikon chikon movement khai tongmani, abo bai tamo wngnai ebong Tipraland no thangwi thangkha ebong BJP IPFT sorkar je borokno protisruti rimani election swkang, abo ba tamo kaisa phano khlaiwi manliya, abo je porjayo tong, abo bebak sanai. Puila ang sanani muchungmani. World Disabled Day rwgwi ONGC ni bwkhaktwi yakung yak chukya rokni yago borok nangmani manwi khwnwi rok yapharwi rwjakha. Pandao phai manjak sakha Montri Sudip Roy Barman, ONGC ni Assistant Manager JK Singh Rai, tangphang yakchu NCGCDA Pradip Mohapatra akheno khubui kubun rok National Career Service Center o pandano jugalikha. Pandao sakha Montri sakha, yakung yak chukya rokno bwskango agugwi tongnani bagwi haste haphang jora rwgwi borokni samo tongnai. আমি যখন আগে ওনারা নিয়েছিলাম। আমরা প্রাথমিকভাবে দেখলে কারণ যিনি, যারা কথা বলতে পারতো না, আজকে একটি মেয়ে কি সুন্দর গান গেয়ে শোনালেন আমাদের। তো আমাদের প্রবলেমটা হচ্ছে কি, এখানে স্পেশাল কোনো স্কুলও নেই এবং আমাদের এদেরকে প্রশিক্ষণ কিংবা শিক্ষা দেওয়ার মতো যে যোগ্যতা সম্পন্ন যে টিউটার, এডুকেটর, সেগুলো আমাদের অভাব রয়েছে। তো নিশ্চয়ই আমাদের ভাবনা চিন্তা করার সময় এসে গেছে, যাতে করে এই সমাজের একটা, এবং আপনারা স্ট্যাটিস্টিক যদি দেখেন, এই পৃথিবীর যত জনসংখ্যা রয়েছে, 15%, 15% এই পৃথিবীর হচ্ছে এই persons with disabilities. একটা বিশাল সংখ্যক এই পৃথিবীর মধ্যে এরকম লোকরা রয়েছে। কাজেই সময় এসছে নতুনভাবে আমাদের ভাবনা চিন্তা করতে হবে, তাদেরকে সমাজের মধ্যে কিভাবে প্রাধান্য দিয়ে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারি আমরা, সেটা নিয়ে আমাদের নতুনভাবে ভাবনা চিন্তার সময় এসেছে। However, having said so, I would like to once again thank the এটা মানে একটা ইউনিক প্রজেক্ট আমরা নিতে চাইছি, যে যদি এটা খুব, যাতে যে এটা যদি সাফল্য লাভ করতে পারি আমরা, আমরা তখন চেষ্টা করবো যে স্টেট রান যেগুলো গভর্নমেন্ট স্কুলগুলো আছে, এই স্কুলগুলোকে যাতে আমরা সোলার পাওয়ার করতে পারি। কারণ এডিসি এরিয়াতে, অনেক এরিয়াতে আমরা দেখি, যদিও আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার যেটা বলি, স্কুলের সম্বন্ধে বেঞ্চ, বিল্ডিং বানিয়ে দিলাম, লাইট ফ্যান লাগিয়ে দিলাম, কিন্তু ইলেকট্রিসিটি আর বিল, এটার জন্য অসুবিধা হয় স্কুলের কর্তৃপক্ষকে। তো সেটারও আমরা চেষ্টা করছি এই অভয় মিশনের এটা সাফল্যের পরে, then we roll out this whole thing into the state schools যেগুলো আছে, government run school, so that the school is always having, যেটা আছে, যেটা আমি বলি, ইলেকট্রিসিটি আর এই computer, laptop, digital connection, এই with the age, মানে সারা ভারতবর্ষের সাথে একই লেভেল, একই পারে যাতে আসতে পারে। Miya salni jorao miking khlai sajakha tini kaisa haphangni samung rwgwi camp wngnai hwnwi. O camp o Aadhaar card, smart card tei podroi pod document rok chaya tongkhe jai khaijaknai hwnwi saklaijak. Tini phungni damchi tammani jorao lukurok o camp o phaikha phiya department ni seborok phailiya tei abono twi belai jolajakha lukurok. Hasteo haphang swlaijakmani ulo haphangni sebok jai khlai kaisa department bai tei kaisa department ni seborokni bisingo kaham halok kwrwngjak nukjakliya. Rupasari RD block ni BDO salni damtham tammani jorao phaiwi amchaini lukurokno kok rwkha, phainai koktwi salo tei waisa camp khlaijaknai hwnwi. Phiyaba miking khai saklaijakmani kok bai BDO salaimani kok juda nukjakha. সরকারিভাবে মাইকিং করছে এটা। এখন যার নামে যারা মাইকিং করছে, আজকে বোধহয় হে দেহরে দেখতো না, যেভাবে লোক খেয়েছে। তারা তো আমি সাধারণত নাইয়া করছে, তারপরে লোকজন থামাইছে। ভাগ্যবালা কম। ভাগ্য। আমি বকাবকি করি। আমার মতো হাজার মহিলাই সবাই বকাবকি করে যাই। একলা আমার নাম করে। এটা করণের কথা এটা। কাজ বন্ধ করে সবাই আসবো, সবার মনে দুঃখ আছে যে আজকে একটা বাজার বার, আমি 200 টাকা পাইলে আমি বাজারে খরচ করতাম পারতাম। এটা তাই আমরা, তুমি নিজে চিন্তা করো। অনেক পুরুষ আছে 300 টাকা হাজিরা, তার কাজটা বন্ধ করি আজকে একটা কাগজপত্র করতে আসে, তাইলে কাগজপত্রটা হইলো না। এর মনে বড় দুঃখ, ছেলে মেয়ে আছে বাড়ির, গরিব, সবাই তো এমন, কেউ তো আর ঘরের ভাত খায় না, সবাই আর জায়গা জমিন। আধার card, smart card, এডি সব কিছু ভুল সংশোধন করার কারণে আমরা আইছি। আইএনএর কালকে মাইক দিয়া মাইকম্যান হইছে, এরপরে আমরা আইয়া দেখি কেউ উপস্থিত নাই। কোনো দপ্তরের লোক নাই। লোক নাই। একমাত্র আছে বিডিও। গতকালকে মাইকিং করে কি বলা হলো? বলা হয়েছে এখানে স্মার্ট কার্ড এবং এই আধার কার্ড যাদের ভুল আছে তারা এটা সংশোধন করা হবে। আচ্ছা, বিডিও তো বললেন এই ব্যাপারটা উনি উনার নখদর্পণে নেই আর কি। উনি বললেন যে এখানে আধার কার্ড করা মানে হবে না, শুধুমাত্র উজ্জ্বলা যোজনার ব্যাপারটা নিয়ে উনি বললেন। আদৌ কি অ্যানাউন্সের সময় এই কথাগুলো বলা হলো? না। আচ্ছা, তো এখানে আমি কই কথাটা, আসলে যে মাইকিং করানোর সময় কওয়া হয়েছে যে মাইকিং বারবার আধার কার্ডটা বেশি গুরুত্ব দেওয়া হবে। এখানে বলা হয়েছে যে আধার কার্ড যারা ভুল, নামগুলো ভুল আছে বা কুমার নাই, চন্দ্র, এগুলো সংশোধন করা হবে। আর দেড়োপার যাতে নাই, দেড়োপারগুলো ঠিক করা হবে। এই বিষয়গুলো বেশি গুরুত্ব দিয়েছিল। কিন্তু আমরা যখন এখানে আজকে আসি, আসার পর দেখা গেছে যে কোনো ডিপার্টমেন্টের দপ্তরগুলো আসে নাই এবং শুধু এসেছে উজ্জ্বলা যে গ্যাসের ইয়াগুলা, তারাই ডিপার্টমেন্টগুলো এসেছিল, কিন্তু বিডিও স্যারও আইছে। আইয়াতে বিডিও স্যারের লগে কথা হইছে, আমরা আলোচনা করছি যে বিডিও স্যার কইছে নেক্সট আরও একদিন ডেট দেব, এই কথাটা কইছে আর কি। তো এই আসলে অ্যানাউন্সিং করার সময় তারা সরকারের দপ্তর লগে যে আলোচনা করা দরকার, যে এতগুলো মানুষ যে কাজ কার্য করিয়া যেভাবে গরিব মানুষ, আমরা যে পশ্চিমবঙ্গ এলাকার বেশিরভাগ গরিব, গরিব বংশের মানুষরা যেভাবে আইয়া আজকে যে হয়রানি হয়েছে, এই কারণে মানুষগুলো মানে খুব হইতাছে আর কি। এই ধরনের আমরাও দুঃখ প্রকাশ করি যে আসলে এত মানুষ দিনে দুপুরিয়া কাজ কাম করিয়া এখানে আইছি, এই বিষয়গুলো আর কি। আমাদের ডিস্ট্রিক্ট লেভেলের মিটিং হয়েছে এবং sub division level থেকে মিটিং করে date fix, camp করার জন্য, স্পেশাল ক্যাম্প করার জন্য ডেট ফিক্স করা হয়েছে। তার ইয়ে মতে আজকে এখানে পশ্চিম লুদুয়া যে স্কুলটাতে আমাদের সেই গ্রাম স্বরাজ অভিযানের যে স্কিমগুলোর উপর যে দরখাস্ত নেওয়া বা এই স্কিমগুলো অ্যাওয়ারনেসের জন্য ক্যাম্প করা হয়েছে। তো এখানে আমাদের ব্লক থেকে যেমন আমি বিডিও এসেছি, আমাদের সুপারভাইজার এসছে এবং এই যে মহকুমা প্রশাসন থেকে উজালার জন্য ইয়ে, আমাদের ফুডের যে এসডিসি উনিও এসে, আধারেরাও এসছে। আমরা এখানে বক্তব্যটা ছিল যে এই যে সেভেন ফ্ল্যাগশিপ স্কিমের মধ্যে যেমন আমরা আইএইচএইচএল, এটা আমরা ব্লক করি, আমাদের আইএইচএইচএল টোটাল যা সেটা বেসলাইন সার্ভে মোতাবেক আমরা করতেছি, এটা প্রায় শেষের পথে। আমরা 10 তারিখ বা 15 তারিখের ভিতরে আমরা ওডিএফ ডিক্লেয়ার করব এবং বেসলাইন সার্ভের বাইরে যেগুলো বেনিফিশিয়ারি আছে সেগুলো আমরা already report collection করেছি এবং এটাও এন্ট্রি হয়েছে। এবং বাকি যে আইওয়াই, পিএমওয়াইজি যেটা, এটা ওই যে সাত দফা কর্মসূচিতে আছে, সেখানেও আমরা আমাদের অ্যানেক্সার ডি এবং আমাদের সমস্ত সার্ভে হয়েছে, সেটা হয়েছে। এখন যে স্বাস্থ্য দপ্তরের যে আয়ুষ্মান ভারত, যেখানে আমাদের কার্ড পাবে গরিব জনগণ, সেখানে দরখাস্ত করবে এবং দরখাস্ত করে যদি কোনো ভুল থাকে বা আগে করেনি বা এখন নতুন করে দরখাস্ত করে, সেটা আমরা গ্রহণ করার জন্য এই ক্যাম্পটা, স্পেশাল ক্যাম্পটা করা হয়েছে। তবে বলতে হয় যে আজকে হয়তো স্বাস্থ্য দপ্তরের কোনো প্রতিনিধি না থাকার কারণে সেই সুযোগটা আমরা নিতে পারছি না। এরপরে আমাদের পাওয়ার ডিপার্টমেন্টের যে সৌভাগ্য যোজনা, সৌভাগ্য যোজনায় যেখানে আমাদের ঘরে ঘরে বিদ্যুৎ দেওয়া, সেটার কাজটাও ওনারা হয়তো সৌভাগ্য যোজনা বা এরা, আয়ুষ্মান ভারত অনেকটা দরখাস্ত নেওয়া হয়েছে, কিন্তু সেখানেও যে কিছু আধার কার্ডে বা এর ভুলভ্রান্তি আছে বা দরখাস্ত হয়তো আরও কিছু বাকি আছে, সেইগুলো করার জন্য আমরা ওদেরকে, কিন্তু আজকে পাওয়ার ডিপার্টমেন্টেরও এখন কোনো না আসার কারণে আমরা সেই জায়গা থেকে তাদের সুবিধাটা দিতে একটু অসুবিধা হয়েছে। তবে আমি এসডিএম স্যারকেও জানাইছি, ডিএম স্যারকেও জানাইছি যে আমরা পরবর্তী আরেকটা, যেহেতু এটা স্কুল, তো আরেকটা হলিডে লাগবো এ করতে, আগামী 9 তারিখে যাতে আবার এখানে করা যায়, সেই জন্য আমি এসডিএম মহোদয়কেও জানাবো, যাতে করে আমরা এই সুযোগটা, আমাদের গ্রাম স্বরাজ অভিযান আমরা সাকসেসফুলি রূপাইছড়ি ব্লকের আন্ডারে আমরা করতে পারি। একটা প্রশাসনিক ক্যাম্প করতে হলে স্যার, কয়েকটা দপ্তর আসলে তো হয় না, সমস্ত দপ্তর যোগাযোগ করে। প্রশাসনিক দপ্তর ওইভাবে না, এটা তো হলো আমাদের গ্রাম স্বরাজ অভিযানের যে সেভেন ফ্ল্যাগস, তার উপর স্পেশাল ক্যাম্প। এখানে ওইসব যে বিষয়গুলো, যে সৌভাগ্যর জন্য, উজালা এবং আয়ুষ্মান ভারত, এসবিএমজি, পিএমএওয়াই, রেগা, এইসব নিয়ে এরাই শুধু এই ক্যাম্পের ইয়ে। তবে অন্য সবাই আছে, শুধু দুটো দপ্তর এখানে উপস্থিত হয়েছে, যেটা হলো স্বাস্থ্য দপ্তর এবং বিদ্যুৎ দপ্তর। আমি নিজেই ফোন করে স্বাস্থ্য দপ্তর এসডিএমওকেও জানিয়েছি এবং পাওয়ার ডিপার্টমেন্টের সিনিয়র ম্যানেজার ওনাকেও জানিয়েছি যে তাড়াতাড়ি পাঠানোর জন্য, কিন্তু অনেকক্ষণ পরেও তারা আসেনি। তো এখানকার জনগণ সেটা মানে সুযোগটা গ্রহণ করতে পারেনি। আমি আবার এসডিএমকে জানাবো যে এই এখানে ডিপার্টমেন্টের কর্মীদের অনুপস্থিতির কারণে আমাদের সেই সুযোগটা গ্রহণ করতে Tinini bagwi Kokborok koktwma aswkno, norok salbari nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.